sa silid sa ano. Si ano? Tama. Tama. Thank you po. Salamat, ma'am. Thank you po. Ay, salamat. Love you po. Dali doon. Sir, thank you po. Usual president. Salamat po. Support. Senator Bongo. Number one. Number one, Senator. Senator Bongo. Picture kita. Salamat po. Ingat, Senator. Salamat po. Thank you po. Thank you. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Salamat, sir. Hi, babe. Thank you Salamat po. po, ma'am. Happy birthday. Opo, opo. Salamat po. Salamat po. God bless po. God bless po. Panarin sana kayo. Kahit pag-fair lang. God bless po. God bless po. Ang daw po yung bus, ma'am. Sasakyan. Number 1 po kayo sa Senado. Alam mo, salamat po. Ay, si ano? Hello. Philip, siya, Sir Philip. Ay, sir. Love you. Picture po. Dadaan mo yung bus. Dadaan mo yung bus. Okay. Ayan na. Adan yung bus.